Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, chciałbym przypomnieć i zaprosić Państwa na wiersz pani Lidii Godowskiej w cyklu takiego projektu Poezja, muzyka, obraz. Będzie to już 5. odcinek. W tym odcinku przypominam wiersz pani Lidii Czas słonika. Wybrałem ten wiersz dlatego, bo słonik czy też słoń kojarzy się z pewnym szczęściem, siłą, dobrobytem. Jeszcze raz chciałbym tą drogą Państwu tego wszystkiego życzyć w roku 2025. Zapraszam Państwa na 5. odcinek Poezja, muzyka, obraz.